Burung kasuari adalah burung yang paling berbahaya di dunia. Bukan tanpa alasan, burung ini merupakan satu-satunya burung yang diketahui sudah membunuh beberapa manusia secara agresif. Tendangan mereka yang kuat dengan 3 cakarnya yang tajam akan sangat berbahaya dan fatal bagi manusia maupun hewan sekalipun. Di video ini kalian harus tahu, saat kasuari menjulurkan leher panjangnya, menundukkan kepalanya, mengibaskan atau mengembangkan bulunya supaya terlihat besar, bersuara keras seperti mendengus, itu semua adalah pertanda agar Anda segera menjauh dari hewan ini. Sebelum kasuari tersebut mengejar dan menendang Anda, like, komen, dan subscribe kalau Anda rasa info ini berguna bagi Anda.